Om Swastiastu. Singgih. Ida dané titiang makasami. Lugrayang padéwékan titiang né puniki. Sida yati apedek tangkil. Rikalaning wengi kadi mangkin sida taler ngaturang sesolahan. Wantah utengnya. Sida nyangkepin rikalaning wénten yati kasengguh punang yadnya. Nanging nénten lali titiang nunas agung sinampura maring sang sané wikan lan sang sané wantah. Santukan ri muda dwi yati kawéntenan titiang. Wit sangkaning pongah juari. Nika yati mawinan sida titiang apedek tangkil. Manah lan kayun titiang. Nénten ja wénten tios wantah ngajegang seni lan budaya sané wénten yati maring jagat Bali. Malarapan sesolahan. Meled lan kayun manah titiang. Mangda wénten yati anggén titiang titi pangancan, mangda wénten yati anggén titiang padu. Ritatkala titiang pacang nglangkahin kawéntenan titiang kari maurip maring jagat pada puniki, mangda wénten yati anggén titiang. Antuk kawéntenan maring kauripan. Ayo, Ida dané titiang. Titiang puniki nénten ja wénten tios. Wadah seka drama saking Pura Dalem Danu Taman Suci, Désa Pakraman, Padang Sambian, Banjar. Nanging wénten yati untat. Carita sané pacang jagi katurang titiang. Dipet wénten yati tuna iwang ritatkala parilaksana solah titiang mapidabdab drama gong puniki. Lungsur nunas titiang agung sinampura maring sang sané wikan lan sané nénten ja wénten wantah drama gong Wayan Godrogan, Wayan Godrogan. Singgih. Sapunapi yati kawéntenannyané? daging tatwa carita Wayan Godog. Mangda wénten yakian kabaos sesuluh anggén tetuladan rikalaning iraga kari kabaos. Mangda sida uning sané kabaos. Jelék kalawan, patut kalawan. Wantah nika yakti utang. Titiang makasami puniki saking Ri Muda Dwi pongah yakti titiang. Mangda sida ngaturang ayah rikalaning wengi. Kadi sapunika yakti, tir atur diri. Om Santi, Santi, Santi. Om. Dodonong misi batu. Lamagong itu. Galang cendol. Bibi Om Namo di Sanglah. Kang Samayan ya. Lamagong ini tadi raja. Tepuk tangan. Semangatnya luar biasa, semeton ini sampun ini, ledang mangkin niki. Nonton drama mriki, naik motor makaman bakti. Penontonnya cantik-cantik. Ada lawar, ada laklak. Nah, ada di lengan, ada di bongkak. Hei, bersama. Iya. Oke. Ada di jari. Panitia karya niki sampun icén niki ngayah tiang niki, semeton sami. Drama puniki wantah saking Widya Sapa, Désa Adat Karangsambian niki. Tujuan utamaipun wénten ngajegang seni dan budaya Bali ini wénten niki. Utamanipun ring pakraman Karangsambian niki. Bila makan semakin sampai niki. Aturan ayah niki. Ring piodalan niki ring Pura Dalem Kahyangan Majapahit. Dumugi sida rahayu sareng sami. Nggih, semeton niki punapi niki gatra? Becik sami. Menika mon di Buleleng. Tukang ngambelé keren-keren, tepuk tangan buat tukang ngambelé. Akéh niki kari jomblo. Sira uning, kita minat dados ya. Taman batik rapi di lemari. Wanita cantik baju putih menarik hati. Tapi mau ada itu. Ini apa kesempatan luar biasa. Ada-adanya sampai bahkan main gadget ini, seni dan budaya ini bangkitkan lagi. Kaum milenial, kaum Z ini wasta penyedaran lagi. Sampun seru-seru belajar ini seni budaya Bali. Ada sayan-sayan dari pantun lutut. keluar mengatur penyakit, mangkin sida masuk ke dalam diri kita. Judul drama puniki Digodogan, pamuping semeton. Boya ja pemainné cara godogan. Niki kan ganteng masa cara godogan. Judulé Godogan. Sampunang begini, sampunang ijal. Godogan niki wénten cerita saling becik, kan. Wénten Patih Agung Mokanas, malih jebos. Wénten akéh bintang tamu, wénten artis Jakarta, malih jebos. Takas, wénten malih jebos. Artis Bali, wénten akéh. Sampunang ijal. Bintang tamu niki akéh, silakan. Asal tiang kencang-kencang. Tiang niki mangkin mawasan I Gejer. Wénten I Gejer. Nah, wénten cerita niki to. Tugas udan, bumi magejer yang lekad. Apa itu? Bapaknya, bumi yang magejer-gejer kan terus. Ada yang I Gejer. Mangkin niki, tiang niki ngayah ring Kerajaan Puri, punika wastané Puri Kauripan. Niki tiang madué dah semeton, mana jeg rengit saja. Asal ada gaé, kalau lain. Jangan ada semua ada. Cok apa? Sopanan di semua itu, tangkil dah lagu. Cok ada lagi saja dengan rengit. Kecil nonton saja tadi orang kerja. Kalau rengit, pakai mana? Hei! Hei! Pesuwun sing nyatwa. Ya, masuk. Pesuwun sing nyatwa, tetuangan. Ya. Oh, ya, suba manané madan nyelék-nyelék di rumah. Jeg ci nomor satu. Wah. Iya, bagus. Ada sih cang nyelék, ci ada cang orang ci nyelék. Mun urusan apa orang ci tetuangan? Dia raja cang lah. Panggil ya aku. Dia sampai cang orang ci nyelék, ci bagus. Artinya begini, Jan. Nah, kenapa cang pesu si duri lawan ci? Oh, ci raja. Artinya cara menghargai, makin ci dadi belin ni, Cang. Oke. Oh, iya, ada unduk ya beli, ya pesu si malu, pasti beli ya pesu si malu, pasti pesu si duri, gitu. Ya kan, beda maksudnya. Boleh pesu, semua tapi ini nyemak lain lah, barang-barang. Ya, ya, ya. Pulang. Bagus, lah. Ya, jalan-jalan, mana kita? Aduh, cara satuan ci busan ya. Mirip apa adané tontonan liang, kerasa mana sih gitu. Bagi lantas itu dane kamu biung kedapiak dini diajak. Linggih itu sesuai diri dalam kaya. Né mapinaka cihna manten apa adané ida dané sing kéto. Oké, ida yang sesuai sané marika puniki niki ajeng sing kéto. Tapi malih ada né lakar satu dados bau. Sing ja suud-suud ngajak ané madan seni lan budaya. Wit karo jani ada lakar sané madan wartaka karya panitia dini wit dewa. Né barado dados kagina nak sebagai bangsa wadah. Bangsa lantas lagu kesempatan ini ngatur ayah gitu. Iya, sama. Ya sing ulian prawartaka karya, sing ciciman ngatur ayah ini. Contoh saja. Tapi mana aku lantas jadi. Jadi ulah kéné, jangan. budaya. Ya, dia kesenian, oh, kesenian penentuan. Lalu lalang, oh, ya. Jadi, gini, Jeng. Oh, artinya, cino lagu ini pamekas di désa, adat madan adat. Pas ini, apa adané seni, ini seniman. Seniman liu. Yes, kan. Yes, yes. Artinya ini seni. Coba lihat sih, lihat, lihat, lihat. Terus si Dédé ke ulah. Dia tes kan apa, ben cecak. Nah, ci nak ngetes jadinya ikan sekarang tahu. Jangan, jangan. Ya. Pada itu ya. Nah, pasti percaya dengan Rabu, ya. Ja. Luar biasa, coba semangat tuh, buat Teman nanti. Artinya, oh, bagian meriah nih, cakep gede. Artinya sekan gua nggak semua ngibur. Oh, ngibur. Jadi raga ngibur, jak raga, sing gitu. Asik gaé kan, Pak? Ngibur apa sih bisa? Oh, bisa. Mengeding, mengeding sih bisa. Siap. Nah. Cak ini orang ada artis Jakarta, cak siap. Ada artis Jakarta. Iya, artisnya. Iya, Rio. Nah, mengeding, mengeding. Ada Ariel Peter Pan. Ariel Peter Pan. Dewa. Dewa. Terus. Kakak Slank. Kakak Slank. Iwan Fals. Liu sajan cing nak gending, Jan. MC. MC. Lagu dia udah jerit gitu. Susu ya. Oh, gitu. Oh, ya. Oh, MC. Artinya cang MC jadi gitu. MC. Misi MC nih. Harus misi, aduh, Pak. Harus misi. Kéné koné, misi cang MC jadi. MC. Ada-ada anak MC nak. Yang wajar di MC. Oke. MC M Master Office, Lebo MC duo, jalan kayak duo, demen anu kelangan. Artinya pang sekan ya seru cang MC nganggon bahasa Indonesia. Nah, terus kowe ini kene. Aci nganggon bahasa Inggris. Nah, cang bahasa Inggris santai. Gitu. Siap. Bisa ci bahasa Inggris? Coba. Coba. Ayo, majeng ring ida dané, bapak-bapak, ibu-ibu. Saut kamu nyencai. Sing bapak-bapak, ibu-ibu. Mengkengke. Bahasa Indonesia, nangone bahasa Inggris, bahasa Bali. Ewuh, nyana translate. Inggih, atur titiang majeng ring ida dané. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Selamat malam, bapak-bapak, ibu. Selamat malam, bapak-bapak, ibu-ibu. Good evening, ladies and gentlemen. Saksikan kali ini ada hiburan. Saksikan, once again, once again. Saksikan kali ini I Gejer mau menghibur. Today, more is Gejer. Selamat datang di sini. Welcome here. Ini penyanyi artis pop Bali. Pop Bali ya? Artis Jakarta, Pak. Artis Jakarta. Dia perokok. Nah, makanya pas enggak. Ariel ada, anu, tinggi artis. Ariel Peter Pan. Sané mangkin Ariel Peter Pan. Masa kéné jeneng Ariel? Nah, kéné. Ya, cang cara Ariel. Ya, betul. Ya, betul. Kéné, ding, ding. Selamat malam, hadir bersama saya Ariel. Buka dulu topeng. Buka dulu topeng. Biar ku tahu wajahmu, biar ku lihat wajah. Oke, ladies and gentlemen, sekarang Dewa 19. Dewa 19. Ingin ku bunuh pacarmu. Oh, ya, di lagu depan. Nah, lanjut, ih. Lanjut. Ingin kubunuh pacarmu di depan teman-temanmu. Aku cemburu. Aku cemburu. Ada si kéngkén, ada cemburu-cemburu kéto. Eh? Kéto gending. Oh, kéto gending nih. Nah, jani apa jani? Sléng, sléng. Ah, sléng. Ku tak bisa jauh, jauh darimu dan tak bisa jauh, jauh darimu. Nih, Mama Ciri, lamis, bungut ci. Eh, aduh, ini jadi apa nih? Iwan Fals. Iwan Fals. Aja liu saja, ci lah. Iwan Fals, ya kan? Iwan Fals. Sang yang ini, ci, kan? Nah, nak, jadi liu, nak seni nak pulau kéné. Ya, Iwan Fals. Enggalan. Ada yang dulu ingat. Iwan Fals. Oh, Iwan Fals. Fals kan buuk mah gending. Oh, enggal, enggal. Iwan Fals. Iwan Fals. Oh, seken nak enggal mah gending. Banyak munyi cerai Iwan Fals. Nah, banyak. Nah. Iwan Fals. Iwan Fals. Ah, iya. Nama. Nah, seken nak gending siapa jadi Iwan Fals? Iwan Fals. Oh, seken nak. Namaku Bento. Ya. Rumah real estate. Mobilku banyak, tambah lima orang menggol bos sekutu sekali ini, oke lah. Jangan lama kali ini aku. Bento, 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 Bento. Gending. Oh, ketian si gending, eh. Ketian si gending, tahu aku pasal dengan. Susut ngerti gitu. Ah, gending luung-luung, wok benci. Ini luung dong, wok. Saya coba sini, Ling, nak. Cak saya bisa makan, Ling. Awak Bento, Bento, kan punya penting Bento. Ah, mana oh, ya, oh, ya, bongkar, suwun malu. Apa jadi? Artis Bali. Aling duni cing gending bahasa Indonesia jadi. Artis ning ngajak Bali ya. Lagu Bali gedé kan? Nah. Orangnya datang mesum penyanyi. Tampilkan Bayu KW. Tampilkan Bayu KW. Selamat malam. Bayu KW nih. Oh, Bayu KW. Bayu KW sih kena mau anak kisut. Kisut. Anak kisut ni mau ancin ah. Dengan dia Bayu KW nak penyanyi palsu tau. Penyanyi palsu. Padahal dia Bayu KW, ah, KW. Rawadan, Ci. Penyanyi cacat, Ci. Malu busan cah cacat, ini penyanyi cacat, Ci. Nah, iya, bisa nggak? Ah, Ci, kena pasal lah, Ci, ya. Robi Bayu. Ah, gedé, gedé, gedé. Ya. Nyén nawang, buin pidan beli dadi sopir kapal. Dadi tu. Si kéngkén sing nulis cang, Ci. Maksud ciné. Tulis saja, Ci. Nah, pengendeng, Bin. Aduh. Bertumpuk-tumpuk cara bukit. Jalanan itu kena hatiné beli pengangga. Sudah yuk kawinnya. Nyén nawang, buin pidan beli dadi sopir taksi. Bong, Yin. Yin. Apa yang gending, Ci? Ci seserang, ya. Ah, kéné. Ya. Apa adané? Ya, ya. Ah, ané misi kerauh apa? Oh, nah. Ah, nyén, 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 ané misi kerauh. Hari Kencana. Hari Kencana. Atau dia. Ah. Hari Kencana. Alah, cing ngening demen kerauh di Margi Agung nginggal, eh. Ya, nah. Nah. Gending. Ada lo kecap. Satwané pragat kerohanian. Hei. Pergaulané ané kadewa-dewan. Jagané bumi lan dana-dana. Ané paling keren. Sakti. Raos saja. Sing baik tak cocok. Ya, cang. Aduh. Nah, jadi kéné. Usulkan sini pun. Jadi cang bang. Cang bang gede. Nah, siap, siap. Artiné, raga kan madrama gong né. Nah, gending lawas. Oh, piye deh. Gending lawas. Oh, iya, dari kecil. Kalau cang nawang yang gendingnya. Kalau gending cang jadi. Sing nawang kalau gending. Nah. Gending cang jadi. Nah, cang ninggal. Cang. Tadi cang ninggal. Tadi. Ada gumanti bajang. Tadi saya pucuk ladang kembang. Di supaya laju, sing ada ngrunguang, lali Jawa kurang. Hei. Becik malaksana, dadi kembang bintang. Aduh, Bang Wak, pedok. Lah, munyin saja. Lah, lepas. Aduh. Enak, Tombe, ada. Saja. Aduh, lah, munyin. Ya. Lah, munyin jago. Bien, bien. Ayo, Kang Mang, motor. Ayo, Mang Ujang. Aduh. Engkén, Bien. Artiné kéné. Engkén. Ada né lantas naga jak dadua. Kang Wayan Gejir, Gejir. Kelawan Ica, lawan Wayan Gejir. Mamarga lantas dini di jagat kauripan. Ngiring lantas sebuah margan Dwagung Putra. Sané mau pesengan. Dwagung Putra, sing mau pesengan. Iya, Dwagung Putra. Artiné kéné. Yén baos lantas wibawan Dwagung Putra, sing jenyandang, artiné Dwagung Putra, wibuh makejang. Wibuh nata, wibuh pajak-pajak makejang. Dewa cocok pilih. Cocok pilih to, mampir. Takdir raga jalan dua kan bagus gitu. Oke, oke, ini aja. Oke, oke. Nah. Ayo. Cuma ningal. Kéné, mapan tangkil yang kéto, Ida Dwagung Putra ngucap kelakuan dadi raja, Ida dadi raja, mapan dadi Ida Dwagung Putra ngancam, ngancam, kénten yusan Ida. Pantes Dwagung Putra dados raja. Kéto kocap Dwagung Putra pada ketitah sing kéto. Dadi raja. Dadi raja, dadi raja, kan dadi wakil. Aji dadi wakil, artiné pun. Ida Dwagung Putra menék dadi raja, jika menék masih angkat dia. Betul, cang dadi wakil. Lemo sing kan cang dadi raja, beda. Pemimpin mana macam-macam Dwagung Putra. Dwagung Putra, nah, raja dadi sing kenang-kenang. Lian malu. Iya. Yén pun maan ajum si Dwagung Putra jag su. Nah, pasti kenal nasib. Iya. Ulian ci kalawan Ica dalam minangkadi wibawan Dwagung Putra. Panggil Dwagung Putra. Panggil negara. Jalan, jalan, jalan. Tulis. Hah? Tapi ini di pancingan. Saja hijau mirip Dwagung Putra niki. Baik. Makolam deh, dong, di sini. Makolam. Tadi makolam orang Haji. Ini mengadang, mengadang. Hijau mirip mengadang Dwagung Putra. Ayo. Oke, oke. Ada nama gadang Dwagung Putra. Mangda sing kéto. Ah, minab mirib ngalih ya, mapan ya kal katinah dadi raja ngalih mirib mesti. Baca mesti lampe, paling itu apa aku kéné, raja. Intip, Cak. Tadi itu cara jadi bokeh, kan, tuh. Apa mana kéto? Oké. Oh, mana film dewasa, tuh. Film dewasa. Kalau kan madan film dewasa, harus ngerti, kan? Ini, ini, aku. Ini, ini, aku. Ah. Ada nih, Mas, kembali bilang, loh. Kembali, Mas, mana ada kembali bilang, loh. Kalau bisa kita, gitu. Soalnya. Ini raga. Ya, anu, anu. Ini ya. Kalau gue tadi, jadi kalau sing ngelarapi. Oh, sing ngelarapi. Pasti ya. Aku di HP, balik sih, haji. Oh, si awak-awak. Awak kan di Agung Guru, mulai beli sampun niki. Ini lho. Yén suka nyakuang ngejelekan timpal, nyakuang. Ada sing nyediakan ngejelek timpal iki. Sing galang-galang tuli-tuli lah, apa iki? Tuli-tuli, Tuan Agung Putra. Tapi sing orang yang tuli, cang-cang sing kula cang-cang, ya. Ini seorang orang sih, lu. Tenang dulu, jangan orang dulu. Udah, langsung, langsung. Aduh, bro, ya, bro. Kadén coba mesemayu. Aduh. Galah jani, ketemu dini di Bencingan. Ada né gelah cara jani. Iya. Nah, gelah sing ngopi salah. Paman ngejar. Iya, tiga, dua, bro. Sing ngopi salah. Ngorta gelah kéné kéné. Paman nak nguluk kéné. Kali nguluk kéné. Oke, lho. Jujur, bingung, nih. Bingung. Bingung, bingung, aku bingung. Tapi mamen bangun, kudu bingung. Tapi, Iya, Ji, nah, ini kan murid dari raja. Oh, berarti jakti-jakti ini Agung Putra, jadi ada sing dari raja, di bidang den. Biasa. Ada dari raja. Niki nu. Ah, cak ampun, bingung-bingung. Ampun, malih sumanang saya. Yén suka ida dané ajin, nah, Agung Putra yén suka, sampun mapica, ketitah dados raja, jak mamargi. Ya, ya, ya. Ya, ya, seiring. Kalau kita yang paman, paman, ya, salah. Nah, masalah pinjam ke gampang. Iya, iya. Ané sebat gelah sing kéné. Yén ini sebat nah ada. Oke. Wénten sebat lakone. Ini unduk ngentos Ida Yaji. Paman, pada sebut nama. Kita saja itu ring yang pertama. Indik tata titi iraga dados raja sampun suba nyén kresep antuk penggelah, indik catur naya sandi, asta brata, bukan apa kekenah. Oh, iya. Ané sing kekenah né. Iya, Ji ngorin. Ya. Cening suba madan tamat sekolah, suba madan, puput tunas saja ini pakai ini melawan. Jadi, Satondén cening ngentos sandi, patutné cening suba ngelah. Nah, paman makadua kadén menawan. Nah. Duk kadi pas lawan, lucu lah bukan. Makin nak luh, lah sekali. Nganto masebat titiang Dwagung, makelo titiang ngiring Dwagung Putra Jana Dua kajani makudang-kudang warsa suba. Kajani Dwagung sing lalapi aku ajane tento. Yén alih benane di Yusuf. Oh, pantes. Nggih, kayu asti nika. Lagi. Apa yang ada? Dia ada di bagus, ada bagus. Saya udah bagus. Jadi masalah kan ini. Ah, oke. Apa sih ini ada cewek? Kalau pemain itu pecah bingung. Bingung, kan? Nah, lo bingung paman, ada si Haji, si Haji mang bos, kok gini? Nah, ini kan. Padingah masih salah panggah. Padingah masih salah panggah. Ah, saya waktu. Si Haji mau bicara bos, ada Cening Jaya Putra Déwa. Jani buin terus gelah cening ka alasé. Alasé. Alas. Apa sih orang kali nak? Artiné kéné, Jer, Ida Dwagung Putra, polih ané madan pamisin maring Ida dané ajin Ida sing kénten ya. Alas kocap. Alas. Alas Ida tu. Alas sing ngerti mana orang kaja kangin lagi. Alas kaja kangin lah. Yo, benar, benar. Cara jani nak ada nak lo, nak lo. Ada kangin nak lo. Kan mungkin itu kan kena nak lo, makin, makin. Oh, benar. Ganti, ganti tu. Di WA tu. Di WA. Gelah sing bang kali tu betul-betul. Oke, nah, oh, ada banyak dah boleh kan gelah. Majalan jadi kaja kanginang. Itu cening lakar matemu genah tongos sané matutama macihna lanturang cening tunas ijo, matemu malih cening tiga. Artiné Ida Dwagung Putra nikah matemu semadi di alas kaja. Hah? Ngawag-ngawag, ci mamunyi. Coba, coba kangin, macam-macam di kurang KP, ci. Apa madan KP? Oh, yo. Ini penyeroannya mana? Banyak lah SKP ya. Sing kopi ini kan, tuh. Sopan men mangkin punapi nya tuh, aku. Niki nak titah Ida Hyang. Jeg banyak sing nyak yang harus berkenan. Idih gelah sareng égak paman kedua. Suud-suud, akhir gelah. Ngiring gelah jani ka alas malik kuwi. Oke, nah, artinya benar ada dua ngiring Dwagung Putra ka alas. Alas. Udah sih, Pak. Kapan ya? Ya, ampun, yang ngiring, tapi jambuné nika dulu. Ini puasa dari Haji. Boleh jangan makan. Kita udah lari ya, Pak, dari kau. Sing alih dari. Sing alih. Iya, kawan. Mau. Nah, kita tuh. Kéné paman tuh sangat tanya. Ini contoh. Nah, contoh pada mau di Tuhan, gitu. Lan, kirim lah jadi. Lah, sebenarnya. Dot, mesti gelah paman ngibur, mesti. Cek liu jan dot Dwagung. Ada ning Dwagung jadi ngibur, mangkin. Nah, iya, untuk ngibur, paman, yang dua kan penaman. Iya. Untuk ning pasaman, apa sing man pelajaran itu? Wirama. Macepat. Tapi kalau itu, pekerjaan paman. Ané sing dan man kan, anu cara jani ini, lalu pengkep-pengkep belajar. Penting Bali gitu. Coba deh, ané sing ngetop pada jani. Nah, dot lah, paman, yang penting libur lah, bos. Iya, semudian berjalan. Iya, makan sempat. Sira magending, ya, tapi Dwagung. Iya. Iya, lah, masih. Dwagung nak bisa, masih Dwagung magending. Yén magending, gelah bisa. Nah, beda tuh, yang ada di Thomas Lane, yang Oke, ini asing. Artinya ya, ya, gua nanya. Cina baktin penuh aja, ya, oke, Dwagung, menghibur, boleh. Au. Cara semua magending, bukan nak casing lagu, ya. Jadi, cio, deh, cang magending. Ada tuh, nak, sing kene. Duh, duh, kan raga nunas aja, itu di pasaman, zaman Covid. Nah, untuk meningkatkan imun nih, cocok paling sing gending. Ya. Tingkatkan imun. Tingkatkan imun, ini mah gending. Awan imun. Encang mah gending kok. Kekuatan tubuh, kesehatan. Kekuatan tubuh. Imun. Encang sih bisa mah gending, yang begitu caranya jadi. Nyata. Begitu. Ayo, nak mah gending, gua aku nagih mah gending. Ayo, mah gending. Pang pantes, pang pantes, pang pantes. Oke. Apa dan aja-aja raga di pasaman, paman di dia mah gitu. Nah, ini nanti. Nggih, nggih. Artinya jadi mah gitu. Kapan ada nih raga jaga dua. Nyangro minangkadi puja wali tinggi di pulau. Benar, benar. Patut cara gending. Parihan teman apa? Dadi artiné. Itu orang wawan. Artiné ada nandang lagu nangun ada madan yadnya. Oh, gitu. Ah, pamekasné darma yang dasar, oh. Yén suba raga madasar ban darma, sinah nemu sané madan karahayuan. Saja dan arta watan kama sida niya tawan yasa. Tuah tusing ja ulian arta watan ja. Sing ja ulian kekayaan. Ah, mungkin ja iraga ngenah sesidan-sidan bagi raga matur. Saja. Ah. Bedik, ora bedik aturan. Ah. Dia malah dia lagi. Pang sing mani puan cing ijo ané madan yadnya, ulian pan mautang. Jadi suud cing ngelah gaé gén cing mamikir utang. Sing bener to. Sing bener. Hai. Yén sing bener. Ci. Wah. Nah, sama. Oke, oke, oke. Tapi dulu, lagu. Ah, ingat-ingat di belajar. Oke, nah, oke, lagu. Jadi, makan resep itu. Terus perjalanan aja. Akan memaki makin. Itu ke alas, kacau tadi ini kinten. Nggih, ten kinten titiang maka kalih wantah seiring, Bagus. Bagi, bagi, Bagus. Ada situ mah siap, ya. Masih tengah, ya? Hah? Ini mau tengah mengejar-ngejar, ulun kalong cajar. Aduh. Ah. Nih, ada pucuk aja kangin, nih, waktu. Nih, nah. Seken beli. Nah, kéné jadi paman. Yén paman to marengin gelah takut. Lalu nang paman lagi tongos. Artiné napa sing nyanang niki? Tadi, tadi kok meja. Tadi. Terus kalau saya mengejar ini. Nah, sing kéngkén paman ada gelah. Oh, wénten tuagung kocap. Sing perlu nerakonnya. Ah, masa nek jam kena raga milu tanpa semadi. Nah, ayo, Bapak. Ayo, Bapak. Ini luar biasa. Ah, enggak ada, Paman. Enggak. Tapi ini dikit yang lele tuh. Lalu, lalu. Nah, lah, ini. Ah, jangan sih, ya, gua jodoh, nah. Artiné alas, teman. Cang suba ngoyong. Ngoyong iban ciné. Yo. Sing menoman déwék dada dua ya. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Cintawati, kamu matapus. Ngoyong, ngoyong. Ngoyong, ngoyong. Awak takut, apa komedi dini paman si cewek ngoyong. Sing nak. Mati ngoyong, ngoyong. Tuh, ngoyong, ngoyong, ci. Sing man cewek nasi lembuni, ci, sing ngoyong-ngoyong. Aduh, boleh caci ngoyong. Sing man cewek nasinya. Ngoyong, ngoyong. Ah, ada ceweknya, mantap bos Medi. Ah. Aduh, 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 aduh. Thank you.